Tervist. Tere. Ma tulin oma kodulaenu pärast. Oi, kui suur. Nii kuri. Kus te sellise saite? Ühest pangast. Algul oli väike ja nunnu, aga nüüd on täiesti üle pea kasvanud. Siin ei ütle muu kui laenukonverter. Ega siin alus ei ole. Mis ta nüüd? Vastpidi. Minu mõrr. Nii väike. Kui ka sul on kodus mõni suur ja kuri kodulaen, siis tooda Sampo Panka. Külmeda ilusamaks teeme. Sampo Pank, sinu huvides.